Аҟәа Ахадара аҵараусбарҭа аԥшьгарала 120-ҩык аҳҭнықалақьтәи арҵаҩцәа арҵаҩратә ҟазара «Ашкол» апроект ҿыц рҽаладырхәуеит. Мчыбжьык иҭагӡаны жәамаҭәарк рхырхарҭала аԥышәеизырҳаратә ҟазара аклассқәа мҩаԥыргалоит. Аинтерактивтә лекциақәа ирыԥхьоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, Нели Аӡынԥҳа лыхьӡ зху апедагогикатә институт аспециалистцәа, аҵараусбарҭа аспециалистцәа, ашколқәа актәи акатегориа змоу иналукааша арҵаҩцәа. Аматематика, аинформатика, аурыс бызшәа, ахимиа, абиологиа амаҭәарқәа ирыԥхьоит ааԥхьара змоу Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа. Хықәкыла ахшыҩзышьҭра рыҭоуп апрактикатә усуреи апрезентациақәеи. Ашкол аҟноума аус, аҵараусбарҭа аспециалист хадацәа роума, аус рыдырулоит ашықәс иҭагӡаны, аха егьа ус иҟазаргьы, дара реиҿцәажәарагьы нацҵаны, насгьы инеидкыланы, дара зегьы инеидкыланы аус рыдулара азыҳәаны иаԥшьаҳгеит абри арҵаҩцәа рҟазаратә школ. Иара хықәкы хаданы иазықәгылоуп арҵаҩцәа аҿарацәа рԥышәа аизырҳара азыҳәан аус рыдулара. Рдыррақәа, рметодикатә дыррақәа реизырҳара, ирзеиԥшу атемақәа, урҭ атемақәа мҩаԥысуеит уадак аҟны, 120 инареиҳаны арҵаҩцәа аҿарацәа азыӡырҩуеит урҭ алекциақәа. Уи адагьы хаз-хазы маҭәарцыԥхьаӡа 10 хырхарҭак алхны иҳамоуп. Иаҳҭахым амаҭәар ҳәа акагьы ыҟаӡам, аха иаҳа ҳамч зықәхо ҳәа иаҳаԥхьаӡаз абарҭ алаҳкааит. Ҳәарада, ҳаԥхьаҟа сынтәа иҳақәҿиан иҟалар, алҵшәақәа бзиоуп ҳәа иазаҳаԥхьаӡар, ҳаԥхьаҟа ҳазхәыцуеит амаҭәарқәа зегь рыла имҩаԥаҳгарц азыҳәан. Аҟәа иахьаҵанакуа ашколқәа реиҳарак рҿы аинтерактивтә хархәагақәа ыҟоуп. Уи ахырхарҭагьы маҷ-маҷ аҿиара иаҿуп. Аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәарқәа рызнагара аҟны ахәыҷқәа аинтерес дыркразы еиуеиԥшым аметодикақәа ирзааҭгылоит. Аметодикала ацхыраара аҿарацәа раҳҭароуп, аметодикатә цхыраара рыҭароуп еиҳараӡак изызку. Аҿарацәа, нас, аԥсуа бызшәеи алитературеи рзыҳәан шәара ибзианы еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иарбанзаалакгьы иахьатәи аамҭа иақәшәо атехнологиақәа инарҭалан аԥсуа бызшәеи алитературеи рзыҳәан, нас маҷк уахьтәи аганахьала макьана ахьысҳара ҳамоуп, аха зегь акоуп, уи иаанагаӡом, аметодикатә цхыраагӡақәагьы еиқәыршәоуп аҵара аминистрра иаҵанакуа Нели Аӡынԥҳа лыхьӡ зху апедагогикатә институт аҿы аус здыруло аметодикатә цхыраагӡақәагьы маҷымкәа арҵаҩцәа рнапаҿы иҟоуп, аха зегь акоуп, дара аҿарацәагьы џьарак еизаны алекциақәа инарзыӡырҩуа, дара ргәаанагарақәа анырҳәо, ианеибабо, ирыго, ирыбзоу, проблемас ирԥыло ашколқәа рҿы ианалацәажәо, сгәы иаанагоит, иаҳа рхаҿы инхап ҳәа. Ашколқәа рахь ианыгьежьуа, аԥышәак рыманы изҿыԥшуа, ирбаз рхы иадырхәо абас иҟалап ҳәа. Доуп, сара хаҭала сазааҭгыларц сҭахуп. Иахьа ашколқәа рҿы нас иахьгәаҳҭо, ацхыраара раҳҭоит ҳәа, аметодикатә цхыраара раҳҭоит ҳәа ҳахьымҩахыҵуа иаҳбарҭоуп абри азырхатә харҭәаага рызнагара аҟны ауадаҩрақәа, апроблемақәа шрымоу. Абри сазааҭгыларц сҭахуп. Насгьы ажәбатәи акласс аҿы аҭоурыхтә роман Витали Амаршьан иҩымҭа «Аԥсҳа» аҿы иззааҭгылатәу, иаҳа ахшыҩзышьҭра зҭатәу аҭоурых иара еидҳәалан иахьатәи аамҭа иақәшәо ахәыҷқәа аинтерес ркыртә еиԥш, абас еиԥш иҟоу аурок рызназгарц сҭахуп саргьы хаҭала. Итрадициатәу азнеишьа инаваргыланы ҳаамҭазтәи аметодика ҿыцқәа рхархәарала ахәыҷқәа амаҭәарқәа рызнагара хымԥадатәны ирбоит арҵаҩцәа қәыԥшцәа. Иахьа ҳара абра ҳаззеизыргаз арҵаҩцәа аҿарацәа зегь раԥхьа инаргыланы, аԥышәа дырра ду змоу, аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа рдырра ҳамардап ҳәоуп. Иара иахьа инаркны ҳақәгәыӷуеит, иаҳзымдыруа ҳаԥхьаҟа иҳаҳараны иҟоуп ҳәа, абри аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа дуқәа рԥышәа ҳамардап ҳәа. Уи даара гәахәала иҳадаҳкылоит ҳара. Иара убас иаҳзымдыруа арҵаҩцәагьы ҳзаԥхьараны иҟоуп, иаҳдыруагьы ҳарзыԥшуп, рдыррақәа ҳамардап ҳәаны, даараӡа ҭабуп ҳәагьы ахаҳҳәаауеит убри аус. Мчыбжьыктәи игәылҭәаау апрограмма инақәыршәаны аусеицура ахыркәшамҭаз астолгьежь азгәаҭоуп. Уаҟа аҟазара аклассқәа рымҩаԥысшьа, аметодика ҿыцқәа рхархәара иазку азеиԥш-лкаақәа ҟарҵоит. Аҵарашықәс ҿыц алагамҭаз дасу ироуз хәарҭара злоу адыррақәа апрактикаҟны рурокқәа рымҩаԥгараан рхы иадырхәоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.